mametse Mohaladitwe FM, motswalle wa hao wa ka dinako. Dumedisa barati le bona batshehetsi ba thaselli ba yena tshebeletso kapa bohasi bona ba Mohaladitwe broadcasting ya boelang a le dumedisa letsatsing la kajeno ke Thabo Mafike mme lenaneo ke lona jwalo ka re hlalositse lenaneo la I Can Nka Kgona kajeno baeti ba rona letsatsing la kajeno bao ke ba tietseng hare kajeno ke monghadi Tokelo le mme wa hae sebakeng sena ya teng mahareng a rona mme ke rata hore lenaneong lena la rona la I Can Nka Kgona dumedisang ba mamedi mme o ka dumedisa ke a le dumedisa ba mamedi ya dumedisa mona ke mme Tokelo Moeketsi le mme wa abuti Tokelo. Pele re tlo ya ho abuti Tokelo kapa tsatsing la kajeno re tlo bua haholo ka dintho tseo a di etsang Ntate Tokelo owner ya sehlopha sa bolo sebapadi le yena ke sebapadi hape o na le center mme lebitso la center ya hao ke mang Ntate Tokelo? Ke ya rona disability center mme hobaneng le itse ke ya rona disability center kapa ke lebitso leo yena le nahaneng Le tswa ho yena lebitso leo ka hlalosa hore na hobaneng a na le ke ya rona wena hobaneng o no re jwalo ngwana mme everyone ke ya everyone a phelang ka disability. Alright, jwale ke batla o tseba o fihletse dintho tse ngata o ile wa etsa matric wa hao wa pass jwale hona jwale o na le center ho tlile jwang o qale center ke wanda ka sekolo a ke zuae ka ale ba mmino wa dumile ebile o sebini ntate o ile etsa le album ya mmino wa sedumedi a ntse dutse ha okay ka bona banwa tsaka disability ngata ana doi ka mogore ka temeti ban alo ngwa bla hala abda wa ba banwa hawa wa ban sabi kakara kana yo da tinta ka duwa ma gidan and then ka wala wa ka senta ba admira so another go in that if you know Nka Kgona wanta it out Niana because it jwale o re ba le sentse le na le yona mo ka Facebook mme Kronstadt o re le lo qala ke mo jwale le sentse le etsa ka tsela eo e le etsang ka yona mme taba e kgolo ke hore le na le yona ka mane ka Kronstadt o winne di kgau ntate di award wa emela Freestata wa etsa o no ho le jwang when in the one entire but welcome to Athens California in California Colorado for Pacifico it was the might be Kakado to never my que na eu vou Papa Nina então voice
Potrebbe aiutare occasionalmente questione che do. Non esatto, ma ho bile jwang ho utlwe fela hore na mme ho bile jwang ho sebetsa kapa ho hodisa abuti Tokelo ka tlasa maemo a wa jwalo le tlasa diphephetso tseo tse jwang. Ke a leboha ntate. Ha ke qala ho ile ha ba bima ho nna hobane abuti Tokelo ke first born ya ka. Ho ile ha ba bima empa neng ka lebaka la hore ke tseba ntate Modimo, ke tshepile ntate Modimo, dintho di ile tsa ba bobebe. Hore di be bobebe ke ile ka kgothatswa haholo ke sekolo sa Tswellang. Ba ile ba mpitsa ba mpeya fatshe ka nnete ba buisana le nna. Itse ha kena sekolo Tswellang, o ile a kena sekolo Tswellang a ya Marti jwalo ka hlalositse. Ha fihla sekolong sa Marti le teng ba ile ba mpitsa ha fihla mono. Ba fihla ba mpolella hore ngwanaka ha ke mohlala sekolong sa bona. Papadi ena ya buang ka yona ya botjha ha e bapala o tsamaya le nna dipoleke tse ngata. So papading eo ya hae ke nna ya mo tshwarellang ntho tse tsa bapalang ka tsona. Ke a mo thusa mono. So ke ile ka amohela, re tlameha re amohele pele ka tlung hore le batho ba kantle ba kgone ho amohela. Ke ile ka amohela mme ka mo tshehetsa ka tsohle tsa reng o batla ho di etsa. Ke ka hona a kgonneng hore a tswele pele. 2014 ha qeta ka matric wa hae, ke ile ka bitswa sekolong sa Marti mme ka fumana mosebetsi. Ke sebetsa teng lebitsong la hae. Ba itse ke mohlala mo sekolong seo. Ke lo ba thusa hobane ba bone hore bana ba sekolo seo nka ba tshwara jwalo ka ngwana wa ka. Hore ke tlamehang ho etsa fela hore re amohele maemo a dumela a sa dumele, re amohele ebile re tshepe ntate Modimo. Re leboha ho menahane. Jwale o sontso o hlalositse hobane ke itse ke lakatsa hore ke utlwe hore na molaetsa wa hao ke ofeng ho batswadi ba patang bana ba bona, hobane boemo bo abuti Tokelo a bo fumaneng hona jwale ke boemo bo e leng hore ke bana ba makgowa ba fihlang moo. Boholo ba bana ba batho ba batsho o tla fumana hore ba patuwe, o mong o sa mpa bewa moo ka ntle a kopa bo ditjhelete bo di eng ntho tseo kaofela. Mare re bona motho a nang le boitshepo ka puo ya tlhapi ba re ka a nang le self confidence ha etsa dintho tse ding tse a di etsang, tse ding tsa dintho tseo a fihletseng batho ba phetseng hantle ba di fihlele. Jwale ke rata hore ke utlwe wena maikutlo a hao kapa molaetsa o ratang ho isa ho batswadi ba mametseng ena tshebeletso le lena lenaneo o re. Ya leboha ntate. Ho batswadi ba mametseng lenaneo lena, ke rata ho lo kgothatsa ka hore ha re rateng bana ba rona, re se ke ra ba pata, re ba ntshetseng ka ntle ba tsejwe ke batho, ba tsejwe ke setjhaba. Hana jwale jwalo ka anal center ba ntsheng ba sa kgonang ho ya dikolong, ba tla nne ba tswele pele ba rutwe dintho tse ding tsa matsoho, ba rutwe jwalo. So ho batswadi ke rata ho kgothatsa haholo hore batswadi ha re na le bana ba tjena, ha re amoheleng hore ke ka thato ya ntate Modimo. Ntate Modimo o na le sepheo le morero hore na hobaneng a re file bana ba tjena. O ka le fumaneha o ka ke utlwe ntate o bolela hore le a fumaneha Facebook, mme ke rata hore le ka fumana ka mehala ya lona moo batho ba ratang o mona le a mametseng a ka batlang ho hokahana le lona ka tsela mohala. 078 64 32 118 078 64 32 188 Calma. 079 64 79 774. Mokgatlo wa lona kana lebitso ke mang? Ke a rona Disability Center. Ke lebohile ka tsela makatsang ka nako eo le re fileng yona ho ba monana senteng ya lona, ho ba kwano sebakeng sena ho hasa re le kwano ba mamedi re a leboha. Lenaneo lena la rona le letjha le bitswang I Can
Nka Kgona le etseditswe maemo a tshwanang le yana a reng e tshwerwe kgotso ke Thabo Mafike le ka sadisa bamamedi hantle. Mmewa Ra leboha bamamedi ya reng e tshwerwe kgotso ke Tokelo Moeketsi, mme wa Tokelo Moeketsi. Ke santse ke tjho ke re e tshwerwe kgotso. re lebohile ho bile monate ho ba le baeti ba rona sebakeng sena moo re ba etetseng, re tlo bona tseo ba di etsang nakong e tlang. Re tla nka Mohaladitwe TV re lo hlahisa le dikgau tsohle tseo abuti Tokelo a di fihletseng. Re a leboha, e tshwerwe kgotso. You are listening to Mohaladitwe FM, your friend of all time. Your friend of all time.